Нянин хийирар, гьуьрметлу тамашачияр, къенин чи передача «Куьквал инсандин кӀеви душман я» лагьай темада суьгьбет ийида. Гьи яшда аваз хьайитӀани, инсандин бедендин акунар кьадардин заланвал авайди рикӀиз хушбур жеда ва адани беден гьар жуьре азаррикай хуьда. Месела, артериальная гипертония, атеросклероз, остеохондроз коленных ва тазобедренных суставрин ва икӀ мад. Беден куьк мукьвал-мукьвал мекьи хьунин уьзуьррихъди кефсуз жеда. Адан иммунитет агъуз аватда, яни къуватсуз жеда. Маса уьзуьррикайни хуьз четин жеда. Жува жув къайдада хуьн патал ва бедендин агъурвал, заланвал, лазим тирвал хуьн патал гьихьтин серенжемар кьабулун лазим я? Сад лагьайди, жуван бедендин заланвилин индекс гьисаба кьуна кӀанда. Эгер куь бедендин заланвилин индекс кьадардилай артух яз хьайитӀа, бедендин заланвал тӀимиларун лазим я. Бедендин заланвал 1 килограммдин тӀимиларайтӀа, давление авайдан давление 1 миллиметрдин тӀимил жеда, яни аватда. ГьакӀ хьайила, жув куьк тахьун патал гьамиша жувал гуьзчивал авун лазим я. Артухан куьквал, яни заланвал чир хьун патал са четинвални авайди туш. Къачу адетдин сантиметрдин лента ва адал жуван юкьван яцӀувал алцума. Итимрин 102 сантиметрди, дишегьлийрин 88 сантиметрдилай артух тахьун лазим я. Эгер и рекъемар артух яз хьайитӀа, им куь куьк жезва лагьай чӀал я. Кьвед лагьайди, жува суткада незвай суьрсетдин калорийность, яни кифетлувал гьисаба. Амни маса гузвай продуктар авай къапарал къалурзавайди я. Юкьван гьисабралди энергетический затратаяр итимрин 2500, дишегьлийрин 2000 килокалорийриз барабар хьана кӀанда са суткада. Эгер чна къачузвай калорийный кьадар ишлемишзавайбурулай артух яз хьайитӀа, им беден куьк жезва лагьай чӀал я. ГьакӀ хьайила, кифетлу суьрсет тӀимиларайла, чавай чи бедендин куьквални тӀимилариз алакьда. Са кар фикирда кьуна кӀанда. Эгер суьрсетдин кифетлувал, калорийность суткади 1200 килокалорий тӀимиларайтӀа, адани бедендиз зарар гуда. ГьакӀ хьайила, суьрсет ишлемишунал гьамиша амал авуна кӀанда. Халкьдин арада ихьтин месэла авайди я: пакамаз пачагьди хьиз, нисиниз пачагьдин гадади хьиз, няниз акьалтай кесибди хьиз неъ. Алай девирдин медицинадин делилралди йикъа вад сеферда тӀуьн лазим я. Жув яхунардайла мукъаят хьана кӀанда. Заланвал гьафтеда 1 киладин тӀимиларун лазим я. Садлагьана гзаф виже къведач. Ацукьай уьмуьр герек туш, тади тагуз, зегьметдал, кар-кеспидал машгъул хьун лазим я. Гьамиша рикӀел хвена кӀанда: куьквал каш гуналди агъузарун хата я. Каш гуни бедендиз гзаф органриз зарар гуда, бедендин энергия къуватай аватда. Эгер куьк хьанватӀа, яни заланвал артух хьанватӀа, йикъа суткадин калорияр 500-700 килокалорийра тӀимилара. ТӀуьн недалди са истикӀан чими яд хъвада. Ци гишинвал явашарда, гзаф тӀуьниз таъсирда. Заланвал тӀимилариз кӀан хьайитӀа, духтурдал меслят тахьана, жуьреба-жуьре дарманар ишлемишун герек туш, куьне куь сагъламвилиз зиян гуда. Ксудалди вилик тӀуьн немир, эгер тӀуьн тавуна акъвазиз тежез хьайитӀа, са истикӀандавай чими яд, я тахьайтӀа ширин тушир са ич неъ. Алай девирда инсанрин сагъламвал пис жезва, идахъни вичин себебар авачиз туш. Гзафбуру вахт-вахтунда незвач ва я акатай вуч хьайитӀани незва. Са бязибуру кьадардилай артухни незва. Вахт-вахтунда сагъламвал ахтармишна кӀанда. Духтурдин меслятарал амал авуна кӀанда. Яб гайидай сагърай.